Tua khit teh kei bang ka khua veng, ko ma vom ama zampin, saipi mualte bekin hong na hal hi mawk in. A min za kei, min zong a za ngeite tam cih khat khawng in ci, ka min uh bel kiza, tutung bang ka kimuh cil, ka kiho cilna uh hi. Ina aman zong hong zian ni taktak nai lo thei. Ahi zongin a kha sungah bel hong ngaihsut le bel hong zian ni mahmah ta in um ing. Ina tuni i pawlpi hong sik thei a manin ah, hih bangin a khuaveng khat lah hi e, i Zomi sungah Pasian mi zat khat lah hi e. Tua khit teh Pasian a it khit banah i minam zong a it mi khat ahih manin ah tuni in ah Sia Khual hong khial theih nakpi takin angtang hang cih tuni in ah a thakin ah angtanna a pulak sawnsawn hi hang. Khatvei khutbetna tawh Siapa hun pia kik dih ni guai. Lungdam mahmah i Sia, Topa minthang ta hen. Georgia Atlanta vanleng tawh, vanleng kuen teng tu zelzel napi ing, pusuak a khe a ka sik, tutung a khatveina hi a, Zomi laizom biakinn sik phei pah ka hih manin ah Topa tungah nakpi takin ka lungdam hi. Korea-te biakinn ah Kawlgam bup pana paiteng i kikaihkhopna sim loh, Zomite biakinn thum le li a om lakah hih ka nipi zat masakna pen, Atlanta ka tun masakna pen, ka hun zat masakna pen, ka sik masakna pen hi sese in, Topa min in ah lungdam angtang pha mahmah ing. Pa Pasian in minthanna ngah henla, hih hun ka ngah nadinga a zat Sia Mung Bawi le sia dangte, upate a kuamah peuh tungah lungdamna ko ing. Topa in a zah tampi in thupha hong piaksak hen. Hong kikhawm mi khempeuh zong Topa in na mimal uh ah na kisap ciat uh a kammal tungtawn in ah thupha hong pia ta hen. Ciangin ah kei kimeiset lai ding maw sia? Kei ka min Gin Khan Khua, siapa ci mah bangin ah ka khua Zampi hi in ah, zi khat le ta li nei in ci ni. Ka zi le ka ta tawh England ah om in ah kum 13, kum 14 val ta i England ka om uh maw. In tua panin ah England ah zong pawlpi neuno, Kawl pawlpi le Zo pawlpi landan ah a neu cik tuak nei in, Kawl pawlpi bang a kipan tung hi in, tuate Church of God of Prophecy cihte in missionary danin zong pawlpi 12 ah thuhilh le tentan piak khawngin hong paisak kawikawi a, Kawlgam ah lah ZBCM ah tu laitak secretary peuh hong semsak thethup uh in ah ka lawmte in ci ni. Mallam pa le hong semsak thethup maimah uh in ah, tua teng peuh tawh a kivial vakvak hi ing in. Tutung kong paina pen Khan International Intercessory Ministry ci-in, KIM Ministry, kamsang Nu Khan i tungtawn a Topa lahna bangah a kalsuan, America gambup mun tuamtuam ah om, a diakdiakin ah Kawlgam pana pai tapidawte i taksa kha thupha ngah nang lam kong honsak dinga Topa hong sawlna bangah hong pai hi ung. Tutung tua min tawh hong pai ka hih mah bangin ah kong paina uh tangin, KIM Ministry tangin kong gen nop in ah, zan nitak a upna kamciam a dangka tawh Topa na piakte uh hangin ah i Topa tungah i lungdam in, thungetna le piakkhiatna tawh tua banga man hong pan uh ahi zongin, Sia Mung Bawite a kipan a kuamah peuh tampi takin ah min mal kong lawhkim theih lo uh, thu le la tuamtuam ah i pankhopna ciat, i pankhop ciatna hangin ah lungdam ung. Ko pen ahih leh hong telkhial kei unla, Pasian in ah koici bang danin hong hopih a hiam, hong kalsuanpih a hiam cih Topa cihna bang lian bek mah a ngaihsun ngeungeu, thu a ngen tangtang a theihna tantan, a neng a tawng a hun zang ding ahi zongin, thungen ding ahi zongin, na khempeuh thungetna tawh Kha Siangtho makaihna dot cihtakin dongin ah, theih lohte zong ngak zaw zezen a a kikalsuan hi-in, tua dinmun hi-in, a hoih pen ding i deihna tawh kituah kei phial le zong lamdangsak unla, Kha Siangtho in ah hong makaih dan hi cih ka telna tantan vua kalsuan hi-in, Pasian kammal dandan a a paisuak in ah, zakna khempeuh le sepna khempeuh pen Topa kiang pana hong pai, ngahna tantan, theihna tantan ahih manin nong telsiam ding uh leh, tuate dena siapa cih ziau mah bangin ah a thupi mahmah khat Topa mite in i tel dingin, i san theih kim kei phial le zong gensiat loh dinga koih hithiat ding tua thupi penpen ding hi. Bang hang hiam cih leh Late nambat 105, tang 10 le tang 5-na ah, ka sathau nilhte sukha kei unla, ka kamsangte gim pia kei un ci ngeu ahih manin ah, i san theih le i san theihna tantan siapa hong cih ziau mah bangin ah ei hampha, a bupa sang theite in a bupa thupha ngah ding. Seh ngasuah seh thum a sang theite in seh ngasuah seh thum a sang thei ding hi lel in, longwak a sang thei kilkel kei a ci i om leh zong gensiat loh ding a, om khinkhian ding pen Topa kammal ahih manin ah tua hong hanthawn nuam ing. Tua ciangin ah siapa in ah tawltuak mahmah in a cih zong, si le sa lampang panin ah ahih leh man mah, ahi zongin ah Kha Siangtho a kihel lo Jesu a ding lah ahi lo. Kawlte la phuah bang hi ta guai. Maw dawh maw da bawh da pi meh ma maw bu a cih dan in ah, Jesu a ding lah hi lo, Kha Siangtho tawh lai peuhmah lo ten zong tawl mahmah napi in a lawmnute khawng a muh ciang bua, maw dawh maw da bawh da pi meh ma maw bu ci nguaunguau buang hi ven. Taksate a tawl hangin ah, amen, amen, amen. Kha Siangtho hang hi. Jesu hang ahih manin ah maw dawh maw da bawh cih duahduahte khawng pen mual a kikhumsak khin ta hi guai. Amen. Tua kipan tawl nawn lo. Halleluiah. No zong cim lo, kei zong tawl lo. Amen. I vekin thathak. Amen. Kha Siangtho in hong dim ding hi. A le guai, Topa kammal sim ni in ah, Kha Siangtho in hong makaih hen la, ama kammal amah mah in ah hong gentel nadingin lungsim sungah thu ngen kawmin Sawltak a lian 1 a neu 8na sim ni. Hong simsuk pah zalzal mai ning, Sawltak a lian 1 a neu 8na Topa kammal ah. Ahi zongin Kha Siangtho a hong kum ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem, Judea gam le Samaria gam pan leimong dongah ka tecite na hi ding uh hi. Thu ngen ning. A vanglian Topa Pasian aw, Kha Siangtho Pasian, leitungah kote lam hong lak ding le hong hilh ding, kote tungah na hong sem ding le thupha hong pia ngiat dingin, Pa, Tapa, Kha Siangtho ci-in, Kha Siangtho thumgawm Pasian kote tawh nong omkhop man ka lung a dam hi. Na it na tate tungah na kammal, nangmah kammal ahih manin nangman gencian inla, hilh inla, amaute tungah Topa Pasian na kamciam om banah vangliatna tawh kidimsak in. Hih laitakah a diakdiakin Zomi Laizom Christian Fellowship pawlpi le na maipha zongah na kammal duh a hong kikhawm mi khempeuh tungah hih na kammal i deihna khiatna kote tungah vangliatna tawh kidimin hong tangtungin ah nangmah minthan nadingin ah hong zatsak in ci-in, kam le mukte ap kawmin na kammal mahmah thupha mikim a dingin nong piak ding Jesu Khazih Gumpa min tawh hong thum, hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho thum pha in ah khat mah lah hi kik zel hi. Lamdang mahmah in ah Lai Siangtho siamte le Pasian thu luanzia siamte in ah hih Pa, Tapa, Kha Siangtho thumgawm cih bangci dan peuhmah hiam ci-in gentehna tuamtuam tawh a gengen uh hangin tuni ciang dong le leitung bei dong Pa, Tapa, Kha Siangtho thumgawm Pasian i thu a tel sinsen in ah kuaman gen thei nai lo ding a, kuaman gen thei ngei lo ding hi. Amen. Ka pianthak tung lam vua Sia Kham Bawi in tentan hong piak khat, Pasian thu pen thei khin mawk le hang biaktak lo ding hi, a ci, a ci dan in ah, hih thumgawm Pasian thu pen kithei khin zo mahmah lo ahih manin amah biaktak mahmah hi. Amen. A thu i theih tel khit tak ciang pen i zite khawng bang khat veivei i tel luat takte nu vaw na i ci ding sa leng a ci peuh zong na om khak mel uh kithei lo hi. I tel ma-in kizahtak zaw hi. Tua ahih manin Pasian in amah tel sinsen mawk le hang amah tawh kizakim hi ding hi tak ciangin biaktak sa nawn lo ding hang a, thei khin zo ngei lo ahih manin bia ngeungeu in amah a zahtak mahmah hi hi. Ahi zongin i kisap zah hong hilh Topa minthang ta hen. Tuni in zong i kisap zah Topa in hong hilhsuk ta hen. Tuni in ah hih thumgawm Pasian lakah A thumna i lawh Kha Siangtho Pasian cih pen Pa in ah ama tavuan leitung vantung bawlin, mihingte bawlin, singkung lopa bawlin, tui sungah, lei sungah, sum ngo, pai ngo, tui ngasa, vana vasa leng a tuamtuam huih le meite bawlin ah limtakin kemin a mite tua a bawlna thu a tangko dingin aman deih phatakin thupha pia a, a tel thei mahmah lo uh ciangun ah Tapa in hong kibawl in ah kei mahmah mihing bangin piang ning ci-in Jesu in hong kilakin singlamteh tungah hong si, kivui, tho kikin Pa in a tavuan teng zo, Tapa in a tavuan teng zo in Gumpa cih pen Jesu bekin hong pia thei hi. Kha Siangtho in sisan nei lo ahih manin hong gum thei lo hi. Pa pen mihing bangin piang nai lo ahih manin ah sisan nei lo a hong gum thei lo hi. Sisan a nei Pa bekin hong gum thei manin hong gup theih nadingin sisan a neih kul a mihing bangin hong pian kul hi. Tapa a tavuan zo in ah vanah hong paisan hi. Vanah hong paisan ma-in kei hih laitakah Galilee ah Pasian na semin na lamdang bawlin thu genin cina damsak leng, hua Judah gam ahih kei leh Roma khuapi khawng, Efesa khua khawng, Korintu pawlpi khawng, Korintu khua khawng hong kideih leh ka khe ah ka pai ngekngek kul, ahih kei leh gunkuang tung ka tuan kul, ahih kei leh lak tung khawng peuh tuangah ka khualzin kul a, hih pen zai taktak lo ahih manin ken ka nasep ding gumpa hihna tawh sisan bua-in tatkhiatna ka zawh khit tak ciangin hun khat sungah mun khempeuh ah a om thei kei tangin khat sawl ning ci-in amah kahto hiathiat in ah na ngak khikhe un. Hun khat sungin a kisapna le a deih mi khempeuhte kiangah thu khat bek tawh ahi lo, thu tuamtuam amau kisap bangbanga a om thei dingin khat hong paisak ning in, tuapa pen hong pai tak ciangin kei bawl sangin zong a lianzaw bawl lai ding hi. A min pen Kha Siangtho kici hi, ci hi. Amen. Pa hun, Tapa hun bei ta a, Pa in a tavuan zo in, Ta in a tavuan zo in ah Kha Siangtho in tu laitak ama tavuan leitungah a sepsep laitak hi. Tua Kha Siangtho hun ah a nungta kha, a piang kha, ama na a sem kha eite pen a hampha penpen, khang tampi takte lakah a hampha penpen hi hang. Bang hang? Jesu kici Tapa hun lai-in Jerusalem ah biakinnpi sungah thu a hilh laitakin Bethel ah ahi zongin, Bethany ahi zongin kideih leh sap ngekngek kulin tai tampi tak pai tantan kul hi. Tun Kha Siangtho pen gentehna in tu laitakin Benny Hinn in mun khatah crusade bawl. Tua Kha Siangtho in Benny Hinn le a lawmte zangin a nakpi takin na sem ziahziah. Tua pen America mun khat, Georgia, Atlanta, Zomi laizom pawlpi ah tua Kha Siangtho i sap leh Benny Hinn tawh a omkhop laitak lian mah in, Benny Hinn a zat bang tek mah in eite zong hong zang a hong ompih thei hi. Halleluiah. A tua laitak mah in ah Bonnke in Africa awng ziahziah in mi tampi tak gupna ngahsakin, cina tampi tak damin, mi awn tampi takin gupna ngah ziahziah in Kha Siangtho mah tua laitakah na va sem thei hi. A nai kituak mah in Korea ah gentehna in David Yonggi Cho zangin Kha Siangtho in mi tulza tampi takte mai-ah tentan pia in, khanlawhna piangin, hum sel ahi zong bang ahi zong gen in ah Korea gam kiloksak ziahziah thei hi. Tua Kha Siangtho mun khempeuh ah thakhat thu in zong a om thei Topa hi. Tuni-in tua bang tek mah in Lakewood Church ah Joel Osteen zangin, Nipi ni hi ta lai mun khatah Joyce Meyer zangin, Pasian mizatte Alabama ah kuai a, Pasian mizat tuamtuamte zongin, T.D. Jakes, Bishop T.D. Jakes te ahi zongin, Masbon Ru te ahi zongin, Pasian in a kiukiu a, England a, koi a, Japan a, leitung bup kimkot in ah tua Kha Siangtho pen mun khat bek hi lo, mun khempeuh a deih mi khempeuhte tungah a hun kibang ngiat mah in manlah lua ci om ngei lo, kitak lah ci nemnum om lo, pai man lo ci om lo, thakhat thu in setkan khat zong a sawt loin mun khempeuh a thakhat thu a sem thei Kha Siangtho in eite i Topa lam hong lak pah hi. Eite zong a deihte tungah Topa na tua na hong semsak thei hi. Amen. Tua ahih manin ute naute aw, hih Kha Siangtho mawk pen lamdang mahmah a, kei zong ka tel, tuni ciang dong teltakin telsiang zo nai lo hing, thu ngen lailai hing. Denin a sanggamte nute khat in hong gen mah bangin, Kuala Lumpur zong tawmcik gen ing in, tutung zong Maryland ah i pu Native American priest pa, siampipa hun zang ding ahih nitakin, Sia Khual in zong hun tomno khat hong zang teitei, hong gen teitei hen a cih ciang bang gen ding ka, ka ci. Ka lungsim sungah Topa in hong koih hi ding a ka pen. Tapidaw nuntakna ah lamdawt om thei hi, Zogam bek a lamdawt om hi lo hi. Tua Tapidaw nuntakna lamdawt ka cih pen bang hiam cih leh, kha pom ziau lel un lamdawt om pen hi. Amen. Ka gentehna, ka gen ngei thu khat pen, Kaikan Sian kiangah zong khuanpiu chet a ka nget hi in, aman zong phal in. Tonzang ka sangkah lai uh 1976, 77 kum lai pawl in, Tuimuite Lian Za Khup a kici, Saipimualte Cin Do Kham a kici, Zampite Gin Khan Khual a kici, tangval melhoih hiuhiau thum kitukhawm hi. Nop pha kei ei. Ciamnuihna hi ei guai. Tua lakah Lian Za Khup pil penpen in ka tanbup ah zong a khatna ngah den hi. Sia Do Kham pen ko teng thum lakah heh ken cin pil lo pen hi lai lamah. A laizang pen kei hi. Ahi zongin ah ka lawm uh pen pianthak bek hi lo, kha na pom mawkin lamdawtna tawnin ko teng thum lakah PhD ngah masa penpen hi. A laizangpa kei a nihna ngah hi. Lai a pil penpen pan kha pom nunung penpen ahih manin 2005 kumin Mandalay University pan PhD ngah pan hi. Leitung pilnate kha in makhelh hi. Amen. Leitunga pil penpente a nunung pen a om in, a hai penpente a masa pen a taisak thei kua? Kha Siangtho Pasian. Ciamnuih tawh zom leng Tonzanga U Khen Bawi mawtaw Tedim paisuk in a, Zalui pan a Sia Tual Do a kici teek luite tama ka sep le ka seppih khat pan pha in a, Sia Tual Do hong kah ve ci. En en in a mawtaw i tak cianga, phamawh kei e, tung baih nuam ing e, ka khe in na pai mai vang e. Tual Do in a, a khe tawh Zalui panin teek lui dong pen Tonzang U Khen Bawi mawtaw makhek ngap ngiat hi. Amen. Lamdawt a thupi dan ka gen nopna hi ei guai maw. Cimtang to a mawtaw hoih pha lo tawh pai ni loh sangin, Tualzangte khuataw a lamdawt tawh a khe a tai Topan makhelh ngap lai-in, phamawh kei na pai mai vo, kei tung baih nuam ing ei ci-in paisan vingveng lel mawk hi. Lamdawt kimet hi aw. Tuni ni Kha Siangtho pen Tapidaw nuntakna lamdawt ahi aw, sanggamte. Amen. Khangnote limtakin ngaihsun un aw. Kei no ciahciah ka phak lai ni Kha Siangtho thu ka theih zintakin tun vandawn a leng khin ta ding hi. Kei kum 17 le cih khawng khat ka phak a piangthak in, a yang a kha mangthang cih zong tel mel lo, kha mangthang bel tel e, sorry, thu ngen ngen in, kha thu bangmah tel lo ka hih tak cianga, tua teng tawh crusade khawng bawlbawl in Pasian zong hehpih veve lawhcinna ciang khat om. Hih laitak bang a siam a man niang ka muh ciang hi na, ZBC a sep lai uh a ka tentan piak khop khawng uh zong tampi tak hong phawksak ing. Kei tua lai khawng kha mangthang pen vei ing Pasian hehpihna tawh. A yang kha thu thei lo ka hih mana, ka lungkhamkhamna lamah ka sam bang kang baih peuhmah hi e. Kha thu thei lo ka hih mana ken ka tuntan ding tung nai het lo. Kum tam pha kei ve aw. Kha Siangtho kici pen nu vo pa vo hih bang thupha om ta zen cin ka gawh phei ka pom phei zia vah le Pasian in lamdawt hong tawnsak hi. Amen. Tapidaw nuntakna lamdawt om thei hi guai. Tua ciang a piangthak masa le piangthak nunung cih khawng zong a kul hi tuan lo. Paunak Lai Siangtho sungah bang ci, kum tam mana kipicing hi kei a ci ziau lel ve. Piangthak masa keikai khawng hanga a kipicing hi tuan lo. Kha a pom masasa picing hi. Halleluiah. Tun zong a picing na sak mahmah, Pasian in zang na sak mahmah khat peuh nih peuh na en uh a om leh manlang takin khukdin unla, kunsuk unla, kipah in ah boksukin no guakin ah Pasian zon citakin zong un. Kha Siangtho kituamsak un. Tua na en mahmah pa, na en mahmah nu pen lamdawh tawn lecin tualdo khe sangin manlang zaw lai ding hi. Amen. Kha Siangtho cih maw guai, lamdawh ci takpi in kei nuam peuhmah hi ngei, hih bangbang Kha Siangtho a om pen nu ve pa ve thei peuhmah leng maw tang pek a ka mat pah ding ka ci. Ciamnuih peuh gen thuthup leng kuamah na heh kon la maw, vangte sanggamte na heh kon la. Tonzang a kam lai vua Siapi Theu Za Kap Myo ne Pingya Zi Mu hi khat om in a. A zi pen Nu Vung hi in. Dena zong padalte na ka gen phuphul hi in. Ki-it peuhmah bilbel in nipi ni kikhop khit tak ciang a biakinn pan a kan vuang bang suk hiathiat thei zel in. A zi Nu Vung in a ciamnuih gen in a. I nungak lai a bel i pasalte hawngin a zi ding uh i hih ngingel a mong sei loin inn khawng kheng vauvau se hi ve aw. Kei a ngingel hi veng ci-a i sapsap hang a lah hong sei pak lo se in ci-in a nuih hiauhiau se Nu Vung pen. I zi dingte pen dan mul khat a om khinkhian hi in thei lo i tak ciangah a kikheng valval hi tuak ai ve maw. Thei leng tua a kawi a mam khawngah, phaitam khawngah, huankhang khawngah paipai kul lo, a mun a lut ziau leng a kimu baih ding hi in. Kha Siangtho zong maw guai, kawi zonzon kul lo, a lunggulhte a dingin na mai a om pah lel hi. Amen. Tapidaw picinna cih khawng, kha tawh kidemna cih khawng, taksa thupha, kha thupha cihte pawl khawng pen a kua pan zong a om hi tuan kei hi. Tun zong khat hong gen ning, tuni tak ciangin ah Doctor Nigel Bickford, Red Indian i cih nidang a, tu laitaka Native American cih zang zaw ni in ah, Native American te siampi pan zani taka thupha hong piak mah bangin tuni tak ciang zong khangnote thupha hong pia ding hi, hong pai un pel loin na tate uh zong thupha piasak un. Ahi zong kong gen nop thu pen Bickford in thupha nei lo a, Pasian in nei hi. Amen. Hong pai thei lote nangawn zong Kha Siangtho mai-ah khukdin peuh leng Bickford khut sungah thupha om lo a, Jesu khut sungah thupha om hi. Tua hawm pen Kha Siangtho Pasian hi. Kha Siangtho hi lel hi ei guai. Topa Kha Siangtho bekbek hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho Pasian pen gamla zonzon kul kei ve aw. Dena ka ciamnuih gen ahi, Nu Vung gen dan in ah hua lai, hua lai a ci in ah huansak huankhang khawng zong kawi zonzon kul kei. Amah pen tu laitakin Africa a om le zong eite tawh hih lai mahmah a om thei pa hi. I mai tiktek ah, i khiang tiktek ah a om thei pa hi. Eite tawh vanglian tak a omkhawm thei pa hi. Sawi zonzon kul loin na mai-ah a om lam phawk inla, Jesu Kha Siangtho aw, nang kong pom hi. Nang kong zong hi. Hong pua in hong sit in ci-in Topa kiangah ki-ap ni. A nihna ah, hih vangliatna na neih tak uh ciangun Jerusalem panpan in ah Judea gam, Samaria gam, leimong dongah ka tecite na hi ding uh hi, Topa kammal in ci hi. Tuni ciang dong vangliatna pen i sungah om kiukiau napi in a full in, kuaman Pasian vangliatna a full in a nei zo nai lo ahih manin leitung bup pen khuazing in a tuam lai hi. Zomi u le naute, tuni in hih vangliatna Pasian Kha Siangtho cih pen hong kumsuk khin a, eite i kigiah phei ding bekin a sam lai hi. Pentecost ni-a hong kum in kum 2000 bang pha ta hi, hong kum khit zawh. Amah leitungah om in a pom a zong peuhpeuhte in mu hi. Tu laitakin Pastor Chris Nigeria pan cihte pawl khawng thu gen le uh, ahih kei leh vangliatna tawh kidim lua kisa in Paul ute hun lai mahmah bangin a handbag khawng uh lawn leh a tuntunna ah mi khawng tukin om lingleng cih zah dong ciangin Topan vangliatna pia hi. Bang hang? Amau Kha Siangtho tawh kidim ahih man hi. Eite zong tua bangmah in ah Topa vangliatna tawh kidim thei lua hi hang. Tu-in Zomite zan nitak, zanhal nitak a Topa kammal huah i kikhopna pia gen mah bangin America khawng Zomite hih zahzah i tun tiltelna pen Pasian in ngimna lianpi na hi ding ahih manin, Topa na ngimna lianpi bang a hiam? America gambup ah lungdamna thu a tangko dingin Topa nong deih kha ding hi. i khuak tawh ahi zongin, i thatang tawh i et tak ciangin, Zomi pete keu kau lel tak pen, nang zong kilamen kei ni teh, min zong lamen vet ken teh. Lai Siangtho sung le Pasian nasepnate ah maw, Pasian zatte pen a kilamen lo tata hi nuam mahmah hi ei guai. Amen. Mosi dang awk titilh khawng peuh Topan zang sese hi. Tulaitaka a Kawlpau siam zalzalte sang, a Mangpau siam zalzalte sang, a siam loh pipi a Pasian a muang a Kha Siangtho tawh kidimte Topan zang zaw hi. Mangpau siam teng bek Pasian in zang ding a cih takin Mangkangte bek Pasian in a zang kei ding maw? Topan Mangkangte zang het lo hi ei tulaitakin maw, Mangkangte a vek uh a zang lo ci ni, zang het lo ci kei ni. Mangkangte a vek uh a zang tuan lo, pau siam man hi lo ka cihnopna hi maw? Timote masa a lian 2 a neu 20 pan 21, 22na ah Topa kammal in bang ci? Innpi khat sungah ngun tawh kibawl, kham tawh kibawl, hai le kuangte om mah bangin, lei tawh kibawl, sing tawh kibawl kuang le keute zong a om a, tua ngun le kham tawh kibawlte pen a thupi mahmah cianga zat ding ahi hi. Ahi zongin lengna thupi, vai thupi a om tak ciangin, hih ngun le kham tawh kibawl kuang le keute nihna a om leh, a thupi lo cianga kizang dinga kikoih, lei tawh kibawl, sing tawh kibawl kuang le keute a siangtho nak leh, inn neinu, inn neipa in tuate zangin lengna thupi dona in a nei hi. Topa kammal in ci hi. Ute naute, tuni tak hi-in ah, Mangkangte ahi zongin, a Zomi sungah zong a pil deuhdeuh, a siam deuhdeuh tampi tak om kha mah ding hi. Tuate pen Pasian in a thupi mahmah ciangah a zat dinga, pilna siamna minam vang ahi zongin a piak zong hi kha mah ding hi. Ahi zongin tuate a kizat theih nawn loh tak ciangin, nang le kei bang phinkhiante Pasian mai-ah Kha Siangtho kikhua siangsak leng, tuate maizum nadingin, tuate khamah a man dingin Topa in hong zang ding hi. Syria galkap mangbu choci Naaman pen a phak nangawn mi a lah ngam loh, kua tungtawn a dam a, a silanu Israel numeino tungtawnin a pi kiangah gen kheukheu in, ka pu a dam nadingin, wah, Samaria gamah pai henla, Pasian mipa a kici Elijah khat na om in cin, tuapa kiang pai le dam ding hi ve aw. A silanu i genna information tungtawnin, General Naaman kici buchoci Naaman pen Samaria gamah pai-in Elijah kiang va zuan a, Jordan gun ah sagih vei kipap in a ci a man tak ciangin ah, a thu mang ahih man dam pah vilvel hi. A phak teng dam bek hi lo. Lai Siangtho in bang ci? A mel kikhel in khangno mel a pua hi. Halleluiah. Kha Siangtho sungah bualbualte maw guai, khangno mel pua hi mawk hi. Amen. Lai Siangtho tawh kituak mahmah hi. Amen. Kei hihte pawl nono khawng zong kei tha ngah mahmah ing ei. Ka lim gen luat ding a kisial nong sak khak ding uh la lau pian maw. Nop pha kei ei. Kha Siangtho a phat hi zaw hi. Kha sungah lutlutin kibualbualte maw, gim thei lo, tawl thei lo uh. A mel a sau no suahsuah lel a khau, a khau pen kino suahsak ahih tak cianga, a sunglam pan a pualam a no suahsuah lel uh hi. Naaman zong a phak teng a dam khit tak cianga, a mawhna mai, a cinatna dam, a mel a sa pen khangno mel a sun ci mawk hi. Amen. Kha Siangtho in maw, Kha Siangtho in mi lungsim hei mate sia, i la i sak. Mawhna hong phawksak, Jesu hong musak, hong umsak. Bangci bang hiam thei keng. Jesu hong umsak pa hong muangsak pen Kha Siangtho. I mel i sa nangawn hong khel pen Kha Siangtho. I natna i satna Naaman mah bangah i phakna zong a damsak Kha Siangtho. Vangliatna tawh kidim dinga hong tuam le nuam le hong kamciam Kha Siangtho. Zomite America kong puakna pen America gambup ah lungdamna thu a tangko dinga kong deih hi. Kisiansuah un, kiniamkhiat un, kipuahpha un, ka mai-ah khukdin un, ki-ap kap un, a kangte, a pilte zat thei in om nawn lo hi. Amau a kha uh keu lua hi. No bang philphelte hong ki-ap dih un. Puah thei a namkhak uh leh.